Kei te kōkiri anō te kaiārahi takirua i te Rōpū Torangapū Māori, a Tariana Turia, i tana karanga kia heke ngātahi rāua ko tērā atu kaiārahi a Pita Sharples i ō rāua tūranga, kia riro ai mā Te Ururoa Flavell te rōpū e arataki ki anamata. Kua tau te kupu a Turia hei tērā tau ia heke iho ai, ā, ko tōna hiahia kia heke iho hoki a Pita Sharples. Anei rā a Tini Molyneux. Kei a wai nā reina o te Pāti Māori e pupuri ana? I tēnei wā, he iti nā kōrero e hoki mai ana mō tērā take. Engari koinei nā whakaaro i puta ki runga i te reo irirangi. I think that there is no reason, absolutely no reason, why Te Roroa could not step up now and fulfil the leadership role which is about growing and developing our political movement into the future. I roto i tērā whakatau te āhua nei kua pēkekehia e Tāriana Tūria tāna hōiho. Hei tāna, he rerekē anō nā tūranga o te kaiārahi ki tērā o te minita. He could continue to be the minister and Te Roroa could become the leader. And I, I, I can't see any difficulty with it. Ahakoa i te tau kua pahure i puta anō ō rāua whakaaro mō tēnei take. Pitter and I are both looking at resigning. I'll say. After, you know, by, by next election, we think it's very important to, to start signalling to the people that this is the new party coming forward. I tērā wā anō hoki i kīnakihia e ia ana kōrero ki tēnei. That there might come a point during this election where we can see, where I can see that in actual fact it may well be better to terminate my time to enable somebody to come through and prepare them for the next election. Ina i te wiki kua pahure, kua whakamanahia ia ana kōrero. And I will complete my term as the Minister and that will be it. Ko te whakahoki mai a te Minita Māori, kei te kaha tautoko tana rohe pōti i a ia me te hunga puta noa i te motu, pakeke mai, tamariki mai. Inā te wairua o nā kōrero, te āhua nei he tangata kāore anō kia reri ki te tuku i nā reina. Never close the door on Te Roroa Flavell's leadership aspirations. Tini Molyneux, Te Karere.